siamo dentro forcola forcola stazione di forcola facciamo tutto quanto un po' a vista allora è un poco viscido vi dirò incredibilmente aia porca è cambiato il terreno siamo passati dal secco all'umido buonasera ciao Canuzzi ragioniere se lei cortesemente toglie la zampa io passerei dai eh che cazzo devo fare qua c'era una pietra liscia che si saltava dicevamo c'era questa roccetta che era figa vuol bene i cani però a me piace i cani questo è un amore dai eh fai fai fanculo niente oh porco giuda fermo là niente accelera pure su bastardo tanto mi sa che stiamo un culato perché noi di qua vabbè magari mi ha salvato la vita chi lo sa amore mio dove sei tu padre figlio e spirito santo fai